Kuat hnih Timote bung 1. Kuat hnih Timote hnenih Paul cakuat pahnihnak. Khrih Jesuh thawn kan pehzom awknak ruangih in tiam ciami nunnak thu phuang dingah Pathian lungkimnak in Khrih Jesuh ih tirhthlah keimah Paul in ka duhdawtmi ka fapa Timote na hnenah ca ka lo kuat. Pathian kan Pa le Khrih Jesuh kan Bawipa in ngilneihnak, zaangfahnak le daihnak lo pe hram seh. Lungawi thu le thazaang peknak. Ka pu le ka pa ih an rak rianmi le thinlung thiangte ih ka rian vemi Pathian hnenah lungawi thu ka sim. A sun a zan ih ka thlacamnak ih nangmah ka lo theih tinte in Pathian hnenah lungawi thu ka sim a si. Na mitthli a tlak kha ka cing ringring ih ka lungawinak tlamtling dingin lo tong thei ningla ti ka duh zet. Zumnak fel na neihmi kha ka cing ringring. Cuih zumnak cu na pi Lois le na nu Eunice in an rak neihmi zumnak a si. Atu khalah cuih zumnak cu na nei lai a si, tiin ka zum. Curuangah na lu par ih kutsuannak ka tuah lai ih Pathian ih a lo pekmi laksawng kha nung ringring dingin kilkhawi aw, tiah ka lo theihternak a si. Ziangahtile Pathian ih in pekmi Thlarau in ṭihhrutmi ah in tuah lo. Cahnak huham, duhdawtnak le mah le mah uk awk theinak in in khahter sawn a si. Kan Bawipa ih thu cu mi sim dingah na ningzak hlah. Khrih hrangih thawng a tlami keimah ih hrang khalah na ningzak hlah. Pathian ih thazaang a lo pek vekin Thuthang ṭha hrangah zonzaihnak tuar ngam sawn aw. Pathian in amah ih minung si dingah in ko ih in rundam suak zo. Cuti ih in rundam suaknak cu kanmah tuah theimi kan neih ruangah a si lo. A zaangfahnak le tumtahnak a neihmi ruangah a si sawn. Hi a zaangfahnak cu Khrih Jesuh hmangin caan hramthok hlan ihsin in rak pek zo. Asinain in runtu kan Bawipa Khrih Jesuh a ratnak sungin atu ah kan hnenah a langter a si. Thihnak ih hmual cu a cemter ih Thuthang ṭha sungin kumkhua nunnak a langter zo. Pathian in Thuthang ṭha phuang dingah tirhthlah le zirhtu ah i hril zo. Hi bangtuk ih ka tuarnak cu cuti ih in hrilnak ruangah a si. Sikhalsehla ka rinsan ngahmi hi zo a si ti ka theih ruangah hnangam lunghmuinak ka nei. Curuangah a kut sung ih ka kiltermi thil cu cuih ni a thlen tiangin him tein amah in a kilkhawi ding tiah fiang tein ka thei. Ka lo zirh ciami thudik cu hnget zetin kai ṭha awla na thlun ding le na zohṭhim dingah re ṭha aw. Khrih Jesuh thawn kan pehzom awknak ruangih kan ta a simi zumnak le duhdawtnak sungah um ringring aw. Kan sungih a nungmi Thlarau Thianghlim ih cahnak in na hnenih a lo pekmi thil ṭha pawl cu kil ṭha aw. Asia peng sungih a ummi hmuahhmuah in in dungtun ih in tlansan ṭheh zo ti cu na thei. Cuih sungah Phygelus le Hermogenes khal an tel. Asinain Onesiforus cun vei tampi ka thin i nuamter ruangah Bawipa in a zaangfahnak cu a innsang sungah thlengter hram seh. Thawng sungah ka um nain i zahpi lo ih Rom khua a ra thlen ve tein i hmusuak hlan lo i hawl ciamco. Khi ni ah Bawipa in zaangfahnak pe hram seh. Cule Efesa khua ah ziangtluk in ka hrangah hna a ṭuan ti khal fiang tein na theihmi a si. Kuat hnih Timote bung 2. Khrih ih rinsantlak ralkap. Ka fapa, nang cu Khrih Jesuh thawn kan pehzom awknak le kan comi a zaangfahnak ruangah hngetkhoh in um aw. Theihpitu tampi hmai ih ka lo zirhmi thu tla cu midang a zirh sin theitu ding rinsantlak pawl hnenah va ap aw. Khrih Jesuh ih rinsantlak ralkap na si bangtuk in tuar ding na covo cu tuar ve aw. Ralkap a ṭuantu cun amah hotu bawi ih duhnak kha a thlun ih ralkap a si lomi mi menmen ih thuhla sungah a cokkalh aw lo. Tlanzuamnak sungih a teltu in daan a thlun duh lo ahcun laksawng a ngah thei lo ding. Hnaṭuan khung a ṭuantu lo thlotu in rawlkhawm caan a thlen tikah rawl thar ngahtu ding hmasa bik a si. Hiti ih ka simmi pawl hi rak ruat ṭha aw, ziangahtile Bawipa in ka simmi pawl theih theinak a lo pe ding. Thuthang ṭha ka phuanmi sungih a um vekin David tesinfa thihnak ihsin thawhter salmi Jesuh Khrih kha hngilh hlah. Thuthang ṭha ka phuan ruangah harsatnak ka tuar ih misualral bangin thir cikcin ih khih ka tong. Sikhalsehla Pathian thu cu thir cikcin in khih theih a si lo. Curuangah Pathian ih hrilmi minung pawl in Khrih Jesuh hnenin a rami rundamnak an ngah ih kumkhua sunlawinak an conak dingah harsatnak hmuahhmuah ka tuar a si. Hi thu hi rintlak a si. Amah thawn kan thih ahcun a nun khal amah thawn kan nung tlang ding. Harsatnak kan tuar thei ahcun amah thawn kan uk tlang ve ding. Amah kan hnon asile anih khal in in hnong ve ding. Rintlak lo kan si hmanah anih cu rintlak a si ringring, ziangahtile amah le amah a el aw thei lo. Hnaṭuantu ṭha, ṭongfang men par ih thu el awk rero cu bang thlang uh, tiah Pathian hmaika ah na milai pawl ralrinnak pe awla an hngilh lonak dingah sim cingcing aw. Cubangtuk thu el awknak in ziang ṭhatnemnak hman a suahpi lo. A ngaitu pawl a siatsuah sawn a si. A hnaṭuan a zahpi lotu le Pathian thutak Thuthang ṭha cu dik zet ih a sim fiangtu si dingah Pathian lungkimnak ngah dingin zuam aw. Pathian ṭihzah lonak ṭong le aatthlak thu el awknak cu hrial aw. Ziangahtile cubangtuk pawl cun Pathian hnen ihsin mi a hlatter sawn a si. Cubangtuk zirh awknak cu kan taksa hi thuk vivo in a eitu hma vek a si. Cutiin a zirhtu saya cu Himenias le Filetas an si ih an pahnih in a dikmi lamzin in an pial a si. Annih in thawhter salmi kan si zo, an ti ruangah zumtu hrekkhat pawl ih zumnak an vaivuanter. Sikhalsehla Pathian in hnget zet ih a bun zomi hri le hram cu hnin a theih lo. Cuih hri le hram parah cun Bawipa in amah ih ta a simi a thei, ti le Bawipa ih ta ka si, a timi cun ṭhat lonak a hrial ding, tiin nganmi a um. Inn tumpi sungah cun khokheng a phunphun an um. A hrek cu ngun ih tuahmi an si ih a hrek cu sui ih tuahmi an si. A dang cu zanthing le tlak ih tuahmi an si. A hrek cu ni sunglawi caan ih hman ding an si ih a hrek cu nitin hman menmen ding an si. Zokhal a ṭha lomi hmuahhmuah a hrial ih thiang tein a um a si ahcun hnaṭuan sunglawi hrangah hman a si ding. Ziangahtile pumpemi a si ih hnaṭuan ṭha ṭuan dingah a tiar aw ṭhepṭhepmi a si ruangah a Bawipa ih hman tlak a si. No lai taksa hiarnak cu tlansan awla thinlung thiangin Bawipa ih bomnak a diltu pawl thawn hmunkhat ah dingnak, zumnak, duhdawtnak le daihnak ngah dingah napi in zuam aw. Aatthlakza le zianghman thei cuca lo ih thu el awknak cu hrial aw. Cubangtuk el awknak cun tawh awknak a suahter ti na theihmi a si. Bawipa a riantu cu midang thawn a to aw rerotu a si lo ding. Mikip hnenah zaangfah thiamtu, thinsau in mi zirh thiamtu le amah a dodaltu pawl nun a sim tikah thinnem tein mi a sim theitu a si sawn ding. Cutiin a tuah asile annih pawl cu an lungthleng tahrat ih thudik an theihnak dingah Pathian in tikcu caan ṭha a pek khal a si thei. Cuticun an thinlung a fim ding ih Satan in a duhnak thlun ding ih a kaihhremnak thang sung ihsin an luat ding a si. Kuat 2 Timote bung 3. Netabik ni ih ralrin ding. Ni neta lamah cun harsat caan tampi a thleng ding ti kha cing ringring aw. Mi tampi an tirh a fak ding, an hamṭam ding ih an hngal an puarthau ding. Mi an hmuhsuam ding, an nu le an pa ih thu khal an el ding. Lungawi hna an thiam lo ding ih biaknak khal ziangah an siar lo ding. Mi zaangfah an thiam lo ding. Mi zawnruahnak an nei lo ding. Mi thangsiat duhtu an si ding. Mi thawi le mi velh duh an si ding ih ṭihnungza an si ding. A ṭhami an hua ding. Mi zuarthlai le mi phiarhmang an si ding ih helh long ih a nungmi an si ding. An uang aw hngialhngial ding ih Pathian hnakin an tisa nomnak an duh sawn ding. Kan biaknak hi a lenglam cun an pom ding. Asinain a sunglam ih a cahnak hmual ngaingai cu an hnong ding. Cubangtuk minung pawl cu kom hlah uh. Cubangtuk hrekkhat pawl cu midang inn ah lut tahratin sualnak thilrit a phurtu nunau pawl, taksa hiarnak ih a neh duahdomi le thutak thei duh ah a zir rero nain a thei thei lomi nunau ṭawnṭai pawl kha an va nehsawh, an va hmuhsuam ṭheu a si. Jannes le Jambres cu Moses dodaltu an si vekin himi pawl cu thutak dodaltu an si. Hi pawl cu ṭha tein thu a ruat thei lomi, thinlung dik lo le an zumnak ah a tlasammi an si. An tumtahmi ah hlapi an thleng lo ding, ziangahtile mi hmuahhmuah in an aatnak kha an thei mei ding. Jannes le Jambres khal cuvek rori an rak si ve. Netabik nunzirhnak. Nang cu ka thuzirhnak, ka ziaza le ka nun sung ih ka tumtahmi na hmu ih na thlun zo. Ka zumnak, ka thinsaunak, ka duhdawtnak le ka tuar theinak, hremsiat ka tonnak le harsatnak ka tuarmi pawl tla na hmu zo. Antiok, Ikoniam le Listra khua ah hremsiatnak nasa zet ih ka tuarmi pawl cu na theih ṭhehmi an si. Sikhalsehla Bawipa in cuih sung ihsin i humsuak. Zovek khal Khrih thawn a pehzom awknak in Pathian duhzawng ih nun a tumtu cu hremnak a tong ko ding. Cule mi ṭha lo le mi hrokhrawl pawl cu a sia lam an pan vivo ding. Mi an bum vivo ding ih anmah khal bum an si ve ding. Sikhalsehla nang cu na zir zomi le hnget khauh zet ih na zummi thutak pawl ah khan hnget zetin ding ringring aw. A lo zirhtu saya pawl zo an si ti na thei ih Ca Thianghlim cu na nauhakte lai ihsin na thei zo ti kha hngilh hlah aw. Cuih Ca Thianghlim cu Khrih Jesuh na zumnak sungin rundamnak ah a lo thlentu, fimnak a lo petu a si. Ca Thianghlim hmuahhmuah hi Pathian ih thawkkhummi a si ih thutak zirhnak, zirhsual simfiangnak, a sualmi remsalnak ah le dingte ih nitin nunnak ih zirh awknak ah a ṭha. Cuti ih Pathian hna a ṭuantu cu mi tlamtling a si ding ih thil ṭha phun zakip tuah dingah thuam famkim neimi a si ding. Kuat 2 Timote bung 4. Mithi le minung an thuhla a ṭhentu Khrih Jesuh hmai le Pathian hmaiah a tanglam pawl hi tuah dingah napi in ka lo forh. Ziangahtile Khrih cu siangpahrang bangin uktu si dingah a ra sal ding. Curuangah Thuthang ṭha phuang aw. Tikcu a rem khalah siseh, rem lo khalah siseh, phuang tengteng aw. An lung fiang dingin sim awla kawk a ṭul ahcun kawk awla forh a ṭul ahcun forh aw. Cule thinsau in zirh aw. Mi in a dikmi zirhnak kha thlun duh loin anmah ih duhmi sawn an thlun caan a ra thleng ding. Cule theih an duhmi lawng phuang dingah zirhtu saya tampi anmah ih hrangah an la ding. Thutak kha ngai duh nawn loin an dungtun ding ih a dik lomi thuanthu menmen sawn an ngai duh ding. Sikhalsehla nang cu ziang bangtuk hmun le tikcu khalah thusau ruat in uk awk thei zuam aw. Harnak tuar thei zuam awla Thuthang ṭha a phuangtu ih hnaṭuan kha ṭuan aw. Cule Pathian hnaṭuantu na si vekin na ṭuanvo kha kim tein ṭuan thluh aw. Kei cu thawinak ih hlan ding ka si caan a kim thlang. Hi leilung nunnak hi ka tlansan caan a cu zo. Tlanzuamnak ah ka ti thei patawp in ka tlan zo. Tlanzuamnak a netnak tiang ka tlan zo ih ka zumnak khal thlauthla lo tein ka pom hnget zo. Atu cu ka Bawipa a dingmi thuṭhentu bawi in cuih ni ih i pek dingmi nehnak laksawng ka hrang ih in retsakmi in i hngak. Cuih laksawng cu dingnak sui lukhuh a si ih keimah ih hrang lawngah a si lo. Duhdawtnak thawn amah a langnak ding a hngaktu hmuahhmuah hrang khalah a si. Pumpak thucahmi. A cang thei tawkin ka hnenah rat cing zuam aw. Demas cu hi leikhawvel a duh sawn ruangah i tlansan ih Thessalonika khua ah a feh zo. Kresen cu Galati peng ah a feh ih Titus cu Dalmatia peng ah a feh. Luka lawng ka hnenah a um. Marka tla rak sawm awla ratpi ve aw. Hnaṭuannak ah i bawm theitu a si. Tykhicus cu Efesa khua ah ka fehter. Na rat tikah Troas khua Karpas hnen ih ka taanmi ka kawrfual kha i rak phurh phah aw. Cabu pawl kha rak phur aw. Saphaw ih tuahmi cazual pawl kha hngilh hrimhrim hlah. Dar sertu Alexander in harsatnak tumpi i pek. Bawipa in a tuahnak vekin a rul leh ko ding. Nangmah khal ralring aw, ziangahtile anih cu kan Thuthangṭha kha thih ngam ih a eltu a si. Thurelnak ih ka suah hmaisa bik ṭum ah zohman in in ṭanpi lo. An zate in in tlansan ṭheh a si. Annih cu Pathian in mawhthluk hai hram hlah seh. Asinain Pathian cu ka hnenah a um ih thazaang i pek. Curuangah kan thuthang cu tlamtling zetin Jentail mi hmuahhmuah theih dingin ka sim thei. Cule thihnak sungin ka luat a si. Bawipa cun siatnak hmuahhmuah lak ihsin i runsuak ding ih a vancung uknak sungah him tein i luhpi ding. Amah ih hnenah sunlawinak cu kumkhua in um camcin hram seh. Amen. Cibai buk netnak. Priscilla le Aquila le Onesiphorus innsang pawl cibai ka buk hai a si. Erastas cu Korin khua ah a um ih Trofimas cu a nat ruangah Miletas ah ka taan. Thlatang hlanah rat thei zuam aw. Eubulus, Pudens, Linus le Claudia in cibai an lo buk ih a dang Khristian unau pawl khal in cibai an lo buk. Bawipa cu na thlarau hnenah um hram seh. Pathian zaangfahnak cu nan zate ih hnenah um hram seh.